the video. It's concerning us. I see you, I see you, I see you. Share the video for me. Share the video. Nonsense. Share the video. Waga eme, share, share. Share the video. Share the video. Share the video. Good afternoon. Share the video. Ìyá Labẹ́rò. Ìyá gba ọgbà. Gbogbo ni. Tina show blood. Tina show blood. Yo, yete. Ìyá Labẹ́rò. Ìyá Yàmọ̀ wá. Gbogbo gbèlágé wọ gbogbo ni. Gbogbo o. Iyo. Yo. Share the video. Mary Omorekpe. I see you. Ọ̀sẹ̀ ọgbà. Ọ̀gá ọ̀yẹ́ náà. Tọ́ mi ọmọ ẹ̀gọ́. Ẹ má ta náà o. Iyo. You say, my brother, make you wait. Make you no get in charge. Share the video. Thumbs up the video for me. The police is a man, I see that way. Ìyá Labẹ́rò. Ìyá Labẹ́rò. Tell me I know. Thumbs up, thumbs up, and share. Eh? Bọ́sọ̀ àgbẹ̀mọ̀ bá. Bọ́sọ̀ náà, share the video. Share the video. Ọ̀yẹ̀kú, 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 ọ̀yẹ̀kú o. Share the video for me, great Enogie lovers. Let's welcome our Uganda celebrants. Share the video. Uganda celebrants. Becky Love, I see you. Ọ̀nà religion. Ọ̀nà religion. Share the video. Oruo degbe ko bete. Share, share, share. Thumbs up the video for me, video. Wá sùn, wá gbọ́n, wá dìbò ẹ̀. Yóò tún ẹ̀ mẹ́. Ọ̀pá mú wọ́re, ọ̀yẹ̀ dọ́dọ̀ rúre. Yẹn nà gíge náà. Dúpọ̀ dúpọ̀ ayé o. Ilé kò mẹ́ o. Oh. Baba, may your soul continue to rest in peace. Baba Osayomore Joseph, may your soul continue to rest in peace. Please help me share this video. Yeah, wetin be time? Time dey now. Wa mo gbe na, ogun eh. No be sound one thing. Now, una share this video for me, oh. Una share this video. I am not talking out of hatred. I am saying it the way it is. When I do one video this morning about Eko Bete dressing, come see Eko Bete puppies dey cry for my comment section. Come see Eko Bete puppies dey cry for my comment section. Na only una sabi bully people. Okay, na only una na him sabi talk say the cloth wey person wear no fine. People no get right to talk to una. Na una get right to talk to people. Make una see Mazi Uganda wey Eko Bete wear. Omo PTV wa talk pe. Make una see Mazi Uganda wey Eko Bete wear for her birthday. Her fans dey say it's beautiful. Her fans dey say it's nice because the Eko Bete wear am. If na another person wear am, they'll say, "Which kind cloth be this one? Which kind Aba made cloth be this one?" The thing wey una dey do people, why e be say una no dey fit dey bear am if they dey do una back? Na birthday cloth be this? I remember when Self Love do birthday. Una say the cloth wey Self Love wear, e no fine, e no classy, e no soft. The one wey Eko Bete come wear yesterday now, see cake for house, Aloboa, eke ki ye na the mortuary cake. Eke ki ye na the mortuary cake. You say they super chat you, say me dey jealous you, wa gbe o. You wey dey use all the money wey dem take dey super chat you take dey pay debt. You wey be akausa. No be that day, yeah, something spoil for your house. I no know wetin spoil for your house. The Ghana man dey tell you say he don tire o. Make I play am again when I see am. Akausa, which money dey spray you? Na you get the money. You go know where your house, sir. Just because of I wanna be life. When you put yourself for social media, you no dey sew your coat according to your size. Eko Bete, you dey forbid to do this birthday with people. Ajebo, when you say e dey celebrate you, when Ajebo do birthday, you no see people when e still come. We ma bere ma no ri party oga Jeboa. U we gba gba here we birthday. E me re yo gwe. U we mo DJ. Digo we ma we ti we mo musician we. You still carry DJ. You dey forbid in ugbe o. Na people o. Now you dey analyze pass. If na Queen Rita wear this birthday dress, you come dey analyze your head. Your fans go dey laugh put here. Iye ki nemo wa, iye ki ohun wa. You are very funny. But when you are giving the same thing to them, they don't go fit dey take am. Go see the way they dey cry for my comment section since. Eko better. If Mumu Constance dey saga me, dey bully me, go dey sweet you. If AB Paris dey do you the same thing, okay, kere nugu. Why are you always like this? Eko better. Why? Eko better. Which money you get? They go near super chat you, eh? Money wey you want to go pay debt. You na akausa, confirm. Swagalicious akausa. Now you be. The woman na one day. What is we go dey talk cassava thing. Wa dan me oh. Yeah. He asked for four, two, two, and one. Oh, many I go and buy. You can't work. You can't work. But it's the same thing now. Oh yeah, be working. Let me go and bring it. It's not the same thing. If you tell me to buy some, what you need, you have to buy the same thing. Okay? But if you don't have them, you don't work. Believe me, I tell you. Eko better the best cheap, cheap things. Emi no. As they super chat you dey reach, what you dey, what you dey use money dey do? May God don't let me live like your life. God forbid. Uganda celebrant. Eko better the Uganda celebrant no good boy. Uganda celebrant wey dey use cake take dey do party, cake, see wetin you hold for hand. You be like Ramotu. That Instagram old Yoruba woman. Abeg, una go find Ramotu picture for me. May I bring their two together. May una see wetin I dey try to talk. Nugbe wa gbon babo lawe gbe. Ozuo. You claim to be your number one in GPC. Your number one in presenter wey dey lawyer for you. May you no go saga them. Because you no fit be my number one. I be number one of myself. I be number one of my page. I no get where I dey lead. I be number one of Enogie is Priceless, Enogie Family TV. I am a number one to my page. I no be number one to anybody. I be number one of myself. You be number one to GPC. Wa gbe, wa gbe, babo Ọlọ́run gbe. You no get rest of mind. Woman peace of mind. Egbe ma go where you come meet, come dey convince us say you dey okay. How you take dey okay nu gbe o? How you take dey okay nu sungu? How you take dey okay nu gun gbiju e? Nu warrior barrier. A birthday we una. Na today that dey do shout out for person. Esther Sikpa Akayo wish happy birthday. You want your craze. No be Davido wish you happy birthday o. Asikpa Aka. Person wey don first use mouth take zanzan. Oh, when we can you know yari ade. Oh, wish you happy birthday we get yo. Na today they dey see birthday shout out. People don dey do birthday for me o. Hey, mama wish me a birthday shout out. On your own birthday, you supposed to be dancing. Mune sagana mwe. You were using it direct to talk to people. Since you dey do birthday since 7 o'clock, you never supposed post. Now you supposed don wake up because you danced. Your body weak, you don dance tire yesterday. They never break this one wey begin dey post. You no get rest of mind. You no get peace. As I just take do that video, egbena, egbema ho, you go dey repost am again. Nusu wagbon. When Ukinebo dey your life, were you like this? When Lady Ukinebo dey your life, were you like this? Omagi go give away. They no come share that for Ring Road. Omagi guys say Ring Road, gbeo. Wa sung, wa wish you know as I take hate you. Which dress you dress for your birthday? Then you wait, waiting good, nothing good go ever fit come out of you. This one be say you dress fine now. I can't use my mouth to spoil out. Hey, gag man here. I come better put peace now so. So when la wa be wagmo. Is this gown? What that we gown? My mother no fit wear this kind gown. If they didn't hear me, I tell you big gown now. I'm a go no what you go do your 42 years birthday. 42. Wa sal wa pa bo. Ogun ogbo e. Now you get that to use my spoil person dress. They no get right to spoil your dress. When your pulpit go dey laugh, put, "Ekobete, you are funny. No manner. Which kind dress be this one?" E go dey sweet una. Ekobete gwa mugbe. Na me talk am. Oyari bebori. Ekobete no sabi dress. Oyari bebori, why be o, why shaya, why salwa, lipa aba. No go gwe. You sabi dress? Is this one dress? But na wearing coat of many colors. Una say self love wear riot. Is this not riot? Green dey, black dey, green dey, yellow dey, red dey, purple dey. Wokpa. You be really leader that lead nonsense. You be really leader that lead rubbish. No, you 1 year plan a birthday, okay? When we you 1 year plan, where the gold? Where the gold when you say you want? Where the 7,000 euro gold? Yeah, the fake life is boy. Where the gold? Beggy, beggy. You cause dey open your mouth, dey call me beggy, beggy. You will be beggar. When they beggar, now you dey do 42 years birthday. You come say you senior me that day. I come dey say, I come dey look you say you don reach 46. Me marry me radio where? Me marry me radio where? No gbe o. Eba we 42 inu sun ogun. Wa kia kia gbogbo e, ogun rin agbiju e, baba o la ju e gbe. Wetin dey interested in your birthday? Digital birthday wey you dey do. Nobody dey shake your hand. Go check, no get, go check her last year birthday dress. E tear for nyash. Gbe ma ho e. Mama no buy birthday. She too me. Yeah. Now you dey talk small small. If you want talk and you sit down well, she too make mouth. Oh, thing in the way. Now big, you dey see say go, you dey even dey reason say you want carry her. Yesterday that time, people don reach her. Mama, yeah. The Facebook, oh. Oh! You no see my birthday. My birthday, man. Be ni ma von. If not be, if I bola fie kule luwa. This my show wey me be wan do. You know people wey come. Wey no fit wait for the next day before they go house because they no put Sunday join their plan. Nonsense. Nonsensical boy. Wa gbe o. Ekobete puppies. Una mama no sabi dress. Una cry. Egwa. You no sabi dress. Na, na, no. Wetin Esther use that thing mean say people wey dey Europe no sabi dress. Ekobete join. Your daughter, Becky, man, no get go. Becky love, how you doing? How is my baby? When Esther Sikpa just talk say people wey dey Europe no Ekobete is the yagbe of people wey no sabi dress. But na she use mouth spoil people who pass. If Ekobete use mouth spoil your dress, your dress, na small go remember you go tear am. But if you reach, you go say, "I wear the best dress. I bought my dress cash." You bought your Uganda dress cash. I bought my Uganda dress cash. Nonsense. Gbegbe. You don dress finish? No, I never dress. That way down there. Gbegbe. Jame wo kan mo gbegbe na. I carry cooler of rice follow children. My wife carry cooler of rice follow my own children. But now I get him wey he carry cooler of rice. So when my children dey cry for inside train. Me oyibo come dey give them food. No oyibo come, no oyibo do any peke anyhow. Let's assume that you say on me, you not eat for inside the train. We just do normal video. Children dey cry. They say, "Beg you, want me gbiyan." Àwọn ẹgbẹ́ mọ́. All dey 48 years old. Ma ka me. 42 me go ìyàwó tó gbá náà. That one na our own. A dress. Amwegbe. On the see Uganda dress. Why don't you? You got that dress. Mix with South Africa color. Nonsense. Yeah, Amwegbe. You can't open eye. Where you for order this gown? Who buy this gown for you? Because I know say your fans still buy am for you. Come where me go nu ya. Then it's a cake now. Where you bought, but the cake is not caking. The cake be like all those Kunde Mayo cake. Because if they see Ronaldo, they use small cake. You know how much for the see Ronaldo cake? That small cake where you think say they look and say na small cake. When you go near Yahweh, you want use body they compare footballer. When your son never even enter number one league. E work or when my work at this, Ekobete dey work. Una wey dey give Ekobete money, dey work. E work or gbua. Ekobete no worry, una your work and wa sun. Uganda dress, Uganda celebrant. Iri any ba we ni dey. From today, your name is Ekobete the Uganda celebrant. Nonsense. Rubbish. Wazu abagbon. Wago, wago one. On your own birthday, where you supposed to celebrate the dance. Now me one no wish me. Oh, this shout out is coming from. This shout out is coming from. Eri why we birthday. Where je, where my bega jebo. People come down from different countries, come celebrate birthday with her. Oh, where wa? Oh. Iyeki. And as they consider me this one, you not get document when I give me undocumented Iyeki name wa. Undocumented Iyeki name wa. Ko better name be. But I give me maybe. Where maybe. Where maybe when I dey party oga jebo. Where maybe when I dey party oga jebo. No so wa gbon. Ozuo no mako. Agba wa bobo. The dress. The dress. If another person dress am, all you know say, but ori joy, ona ye na the gold the boy. Ekobete fans say the dress looks good on her. Yes, una eye, it looks good on you people. But in my eyes, it be like you got that dress. Rubbish. Rubbish. Hello. Hey, yeah, Agwai. Eh? Eh. Ya ti we, ire Facebook, TikTok me, you know, ire Facebook. Ya ti we, mama, mama. Rubbish. 42 years, year now, I'm 50 years. If your mess ahead you were, you know, sick with Rita. When I'm Mose, Ube B and B. B and B go come wear this kind dress. You know, see the dress wey my wife wear for a birthday. You will be say you be talkative for media. My number one, wey number one of the GPC. Mama, lock the door, okay? I love you. Bye bye. E fair for your eye, e no fair for my eye. That dress is an Uganda dress. That Egbagbon na him. Is this a dress? What are you saying? My brother B and B. My brother Okane. My brother working social media president. My brother Queen Rita. My brother Beni Amose. Wezuara. Wo, Egbagbon na him. Oh, e dey pain. Now they do people say they no sabi dress. Wey e be say their dress wey they dress, e better pass this your own. Maybe we go agbegbe na fancy wey awu. You sabi dress before. Egbo amugbe, ere amugbe birthday. Baya boy, a picture na matugun? Ovi your boy on Instagram. Wanna send that for me. Yagbe. Rubbish. Nonsense. Hey, e no get your pain. See, the money wey they give her, now you dey jealous her for how much they give her. I can assure you say all those money wey they super short yesterday. Oh yeah, so sad. Osa, yeki no osa, yeki debtor. Yeki debtor. What about the one wey they don first super short am? Most successful normal method dey win ne, owa no here repair water system, okay? No ya ni sandan. You some water system where ya. Oh, yeah, they complain over Ghana way. What are you talking about when you there? You go, oh. You go, oh. Three Baba ya is working. I don't know when the fast where do they go in way. But if I no get cry out now for gold, a beggar, a beggar. But we are aware, you not be beggar. If you dey do am, no, it go be normal thing. But if you no dey do am, it go be beggar. Wa sun wa call me puff puff. Evidence of good living or team puff puff gbe o. Three baba ya do tie puff puff nya. E ti three baba ya wa don ke kwa. Iru Hausa. Tie puff puff evidence of good living no. E ba lo me. Abandu tie three baba ya puff puff nya. Bege, yeah, wait, salam alaikum. No. The of you Uganda, say Uganda too harsh. Salam alaikum. Mukmu salam alaikum, mu yo. Salo ba ri ede tu ye party you way. O wa wa rezo na nya we we agbe wa. Just because you want to prove a point. Man, you approve. Man, when you prove, you say, it can be yeah, yeah, yeah. Man, you approve. No, ugbe ko better. No go gbe, no go gbe you. Then you approve. I don't know what you want to prove. Una go want make people come talk say una good for una birthday. Oh, say birthday re, why you no wear your gweze? But if una dey do, una want make everybody come tell una say the dress is nice. Wetin nice for here? Yeah, we birthday. Birthday with a touch of saga. Yesterday of all day will be your birthday, according to you. No be my own day. No, there is a normal day to me. Me my day turn with birthday no day. Aweji. Onwa ewe. Awe we ya we. Me my do we birthday. But yesterday was a special day, according to you. But you can work an indirect saga. But you can work an indirect saga. Can't you dance? Bring your children. Wadogbe. Ni ma bebe kina super chat wa. Eh o. Awo iko ya o saga yo. Gbe o. Wo Vienna. Love those. Cry cry gbe wa. Come on, get out of here. I go and meet a Kubete, your stupid mother. Ogun gbiju wa gbon wa saluwa ipa ba. Na wa bi wa wa biju wa wa gbon. Wa fi boy, wa fi boy po man gwale mi ame no jo wa. Wa kola kuriye. Wa kola kuriye. Yare wa gbesta moto ete ote. Ayi dede mi evo. Esta ye ti, esta ye hire no bi agwa. No be wish you happy birthday we na bi agogo. Uhebo wish you happy birthday we na agogo. But we church were you. Rubbish. Wow, wow, wow. Okwa ide you wow. Ba boy la wa gbe ba. Toss all this video for me. You know, you want backbone. Is this a dress? Is this a dress? Look at my wife. You know, I'm say. I mean, if you may hear it, we wa ga gbon were. We wa ga gbon were. Agbon no bigger. You use 2, 3 months, abi 4 months, take arrange rubbish. Why that man wey, whether I no see the other dress? Why this one? Na this one no fine. The rest no still fine too. Oye, one no here wey bury our name. Metowe. Oh, wait, no, wait, stop. Oye, one, they that wo. Rubbish, nonsensical buhehe. Wow, wow, wow. When the mumu Constance wey, as you get mumu Constance, eri meme, AB Paris. Ma, when eri meme Vera Benjamin. Vera Benjamin, that one na family, no just be blogger. When we mumu Constance no, no go blog presenters. Eri me wa we AB Paris we Vera Benjamin no wa we gbe. Benjamin just, he's a family, not just a blog. Ofio tebreme, owe bedo male fragile. When you were birthday, no, do you know, ale, a fragile Chinese. Nonsense. No ma, no ma, ti go ni ye ya ri wa, wa do sup, no one come draw me the pepper, house pepper wetin. If you like, you use your salary, give a couple to make it buy gold. Where is my business? Etu wa dey ye ke dey work here. No, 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 time they use money they do now. And I'm here every year almost to tell your party. A year na me ma me me ma ta ma ma pa we wa do don na me wa do we no pa me. Because my fans really, my fans really try for me for my marriage. We say you we dey go vacation. Why you no announce am make dem support you? And I dey focus there. Where we announce am? You know they talk. They say which kind vacation we go? 2 days, 3 days vacation. Ekobete don go vacation for 24 hours. 3 days, 2,000 plus na you pass. When you go in Miami hotel. That 3 days. When you go in Miami Zoo. 2,000 plus or less. Everything na by month. 2,000. When you go in Miami Zoo. 2,000 plus, not taxi to go, taxi to come. When you go the malo. Any we dey go na taxi, anywhere taxi. If na cool better, oh, when you are doing donation. Our hotel, we wan even comot. We no know say our breakfast. Mama, the breakfast. Breakfast not join the room. As we wan comot, so they say we come pay. We don carry bag come out already. They say we come pay 150 euro. For 2 days. For 3 days. 3 days vacation. For 3 days vacation. Now I say, but we just say the breakfast dey inside the. They say we no book and join. We no book and join. We pay extra. Now make a person dey go anywhere, go dey owe extra money. That 3 days one I talk, 2,000 euro plus, na e pass am. No sense. Something like by mouth or both. When Ekobete go do something. 2,000 plus. When you go do something on your own. I say, I hate people wey dey do am every year. 2,000 plus, na e pass am. When you go do something on your own. Ekobete nu gbe o. They go fast food. They go fast food. They go different, different place. Ma beg you. Taxi. Where mu where you zoo there? 2,000 plus. Where mu where you zoo there? I dey calculate. Iwe beg left lion there. Calculate everything yesterday. My head dey burst. Say Jesus only. Iwe beg left lion there. Igo me ya we. Wa pa mari go many ya yi ni vacation. But where? Everything na self. But where? And mind you, my children, they never yet go for holiday. They are still going to school. Now, Yes. Now make we quick come back. My twins, Ma they are in the school now. Maybe by August end, we go still go another one. Another one again, maybe 1 week. Go still spend 1 week or 5 days. Now, small, small. I talk and say, till they spend, till they stop pampers before we start taking the out. Now, they are already stop pampers. Now, let my last baby, they wear pampers. Now, let my last baby, they wear pampers. 2,000 euro plus, now he pass that 3 days. It's not a joke. Nonsense. I join a lie group. I see, go and Iwe beg left leopard there. I see, go and come. Even know say children for trade, they calculate money join now. They calculate money join. Left leopard. Where the Becky blog in Ozuwa no dey fake account. When no work am dey waiting. When marry face well adia. Nuwe do ma work am. When I we. I for the left for your hand. Me iwe Ekobete ni you gwa just now. Wa gu. You want to die? Wa gu ni ya. Wa gu. Wa gbe o. Ovive, ya mi life leopard ne. Ya mi life lion ne. Ya mi life tag. Ya mi life giraffe ne. Life fish, life elephant. Iwe, when you went once, uwe wa, as this your birthday this so, you carry your family go holiday. Wa gwaligo, ya pay osa, osa Ekobete do pay wagun. I wanna be of ya gwe. Asalu awagbon, ogun ogbe iju e, iju ale mi wiwa. Nonsense. Fake life. You dey joke. When you are known, we are a beggar. But when I professional beggar. When you are a beggar. Come and buy me good. Iye Kinemongwa fans. Don't disappoint me, oh, my birthday is July 15. Why can I do the good? And who would you say you are rich? When the Constance in a widow. Not bother for a while. When the Constance that mama. Constance no wa. You dey message me, you no fit bring your face come outside. They not born you to try am. That one. That one. Not be your day where Ekobete say go go Ajebo party. Oyo. Oyo. Irija dey say wetin we wan go, wetin we dey plan for am. Why we dey always dey concern about? Now you talk say you wan go. Okay, send your name. Uwe, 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 uwe. Stupid idiot woman. You are number one for yourself, oh. Nobody know you for those cyberspace. Oh, omeme, beggar, ukin. Every presenter no roto to we. Tell ya mi boy ya ga ya ki yawu. Me ve, e ve gbe me ni meje. Igele gogo wi, igi ose we. Iri agbo, iri awe ya post Uganda birthday ye page we. Wa gun we gun. Igba, na my friend. Ni e video gun abaya we, I be bad friend. Ibi nwa. Omeme. Wa sun wu. Kwa na dagba fi ogbu e. A dressing with no. Mo wiri musaga. Is this dressing? Come on, get that for here. Wetin, which work Ekobete dey do? But come on, get out. Don't block you. While I was in block you. Wa avie. Wa so. Una dey do people. Wa ara ogu yeke. Why you well now? Mumu Constance, cry me river. Go post anything about me. Yeah, go carry, we carry 500 put for my head. Na today, and now you come bully me today. I come dey cry. Bully don enter. Bully na normal thing to me. Me get bully you na Netflix. Rubbish. Man, I no want do long video for you. I just come talk to you. Make you dey yourself. Ma sun wo agbon. Baba Olawe, I want agbon we hin. Ah, sun wo agbon. If you dey talk about people, your fans go dey laugh. That's one thing I don't like about them. But when people talk about you, na Iyeki na the air wey dem dey breathe. God forbid. Na Iyeki be the air wey una dey breathe, no be me. Be Iyeki. No be Iyeki. The shade no wa here. Fake cream. Fake cream. Wey she dey sell. A cream in never one here. Oh yeah, Iyeki. Wa here, wa gbon. Nonsense. Birthday shout out in honor for you to rock your Uganda dress. Maroke, Iwine Saga Moe with birthday we. Igbema ho, morning and night. You were supposed to sleep by now. 7 o'clock, gbagbene. Gwaloma no tia we no ashe. Tilapia cake no here. This cake is a tilapia one. Stupid set of tilapia cake. Rubbish. Irọ́ sáfìlọ́ lè wẹ̀ gbé. Ló dùn dánú fi hàn ẹ́. Ló dùn dánú mú adìẹ agbọ̀n. Ó sì agbọ̀n wẹ̀ ni. Ó sì nà sí ọmọ adígín. Ó sì nà sí ọmọ aríyékì. Wẹ̀ yàrá ó fi ti brẹ́mẹ́. Nọ Ghana. When you gas, in your view, Gbera Kobete GPC fans, wey dey follow Dominic Kiano, soon Wagbon, kere ko for fiote breme. Me una yon ba kose Kobete tomorrow. Why you dey gbe me una watch wa? Ofo. Nonsense. With all those one wey una don do. When we dey with am, we don do am, no le. Na because say we come dey help am, una come dey feel say na better person. No be better person o. One by tell me Usula you want, una leave am. If she decide to support the Kobete, that's her life. She's an adult. If I would not support him, I not support him. Go alone, my dear. If I don't support, everyone watching me now. Everyone gbẹ̀yìn wọn now. Ah, I'm gonna yari wọn last. A rubbish set of people. We dressing Uganda dress, South Africa dress. Rubbish. Nonsense. I love you all. Stay blessed and stay safe. Iri what I say.